verðiði og verið velkomin í flugusmiðina. Í þetta skipti ætla ég að nýta flugu sem að er til að nýkomin inn á fos.is hjá honum Kristjáni og er kölluð Indian Streamer. Og þetta er til spes fluga. Þetta er litið til hún er kannski ekki svo fallega stað en ég ætla að gefast mig eina sekundum að hún virki ekki. Og í búkinu á þessari flugu erum við að nota hvítt áraugarn. Erum við að nota hvítt áraugarn í búk og þetta tiltölulega einfalt flug í nýtingu eins og við sjáum eitt smástund. Við erum að nota svartan þráð, þessi Uni 8.0 svartan þráð og byrjum að festa honum niður á þennan ágæta krók hérna sem við erum með, þetta er sem sé strömmflugukróku nr. 8 og þetta er sem sé RX NS 118 Classic Streamer nr. 8 og byrjum að því að festa tvinnana það niður svo þurfum við að festa búkefninu fyrst og það kemur hér, þetta sem sé þetta hvíta áróðugarn og festum þetta niður svona og svo þarf að festa niður á þetta kamp og fleira sem kemur hérna á eftir. Við erum með í staðin fyrir svartan vír þá ég með bara vínilrip svartirna. Þá að vera svartur vír á hann en ég bara ekki með hann hérna við hendina þannig að held ég eigin ekki til þannig að það eru bara að nota eitthvað annað svart og festum þetta svona niður. Svo kemur sem sé búkurinn hérna yfir fluguna. Hvernig er svona? Og festum við þetta hérna niður með tvinnunum. Tökum restina, þessi þetta allt komið inn í flæki, við erum að vinna með þrjá þætti hérna sem við vefja stuttan tvinnan og þetta fylgir því þegar við erum að vinna með áraugarnir stundum. En einhver síður frábært efni í nýtingar, alveg bara, þetta sterkt og það alltaf að taka á þessu. Það virkilega þægilegt efni að mörgu liti. Þessi flugaði sem segja, Nova Scotia segir hann einna, ekki beint af fos.is vefnum sem alveg frábær vefur. Mæli með að kíkja fos.is. Næsta sem við setjum niður, það eru 5 strendingar af Peacock fönnum og þær eiga að snúa öfugt. Það að segja ekki, farðirnar eiga ekki að snúa aftur á bak heldur fram. Og ekki sem sé svona heldur hináttina, svona. Og ekki þetta því, við gerum það bara að græna það. Og við klippum aðeins við það framan að þessu. Þannig að þetta beri við hausinn á flugunni og svo til þess að græja þetta þá er alltaf að strjúka þetta aftur á bak og þá hérna sem sé verður þetta meira svona þessi loðnar á saman. Kannski 5 strendingar eru í það mesta fyrir þessa stærða fluga en við látum slag standa. Ég var búin að velja hérna flotta 5 flottar fanir og við notum þær bara og klippum hérna framan af þessu. Svo kemur vírin, sjáum við hérna aftan eða það sem við notum sem vír. Það er sem sé þetta svarta vinilrip, það kemur
svona yfir, sjáðu þið, yfir fjöruna eða kampin eða kragan eða hvað sem við viljum kalla þetta. Svo festum við vínilripið hérna framan og svo kemur bara svartur haus á þetta og þetta er þá bara komið að mestu leti. Mælið með að kíkja inn á fos.is og skoðið þessa flugu þar og hérna skoðið umfjöllununa hjá honum Kristjáni, hann er mikill grúskari og ef við zoomum aðeins frá þessu hérna þá er stjelið, og við sýnum fluguna hérna aðeins svona, þá er stjelinu ætla að vera eitthvað staðar hérna, kliftu staðar, ég veit það ekki, cirka kannski legg lengdin á önglunum, ekki mikið lengra en það og ekki alla jafn langa, heldur hún að random klift. Þá er þessi ágæta fluga Indian Streamer bara klár, eina sem við mættum að gera er að forma hún á haus og hann gerum við hérna. Byggjum upp smá haus á þetta. Svona. Og skellum nút á þetta. Þetta lítur ekkit út fyrir að vera fluga sem er að fara gera hennar rósir en það er nú oft þannig með flugur að það er kendilega þeir fallegust og best nýttu sem veiða. Það er mikil miskilningur hjá mönnum þeirra. Menn halda það að þær sem lúki best á Instagram veiði mestan fiskin. Það er ekki alveg svoleiðis. Það tala bara viðlega reynslu minni frá Jóni hérna síðu sinni þarum. Hann var ekki nýttendilega fyrir Instagram heldur miklu meira bara fyrir veiðimenn og nýta flugur sem virkuðu, ekki til þess að taka myndir af þeim og setja á Instagram. Að lokum þá lökkum við hausinn á straflugunni og látum þetta bara gott heita í bili vegna þess að flugan er bara klár. Eina sem þú mættir að gera þá, að því að við erum að nota augaflím til þess að lakka þetta, þá er bara sem sé að gefa henni hérna smá flugljós af UVF ljósi til þess að herða límið. Þið sjáuð hvernig hvíti liturinn í búknum tekur í sig UVF ljós eða útfjólublátt ljós. Passlegt að gera þetta í 20 sekundur og þá er þessi ágæta fluga bara klár. Við færum þetta hérna. Það er svona, þá lítur það svona út. En ég þakka ykkur kærlega fyrir áhorfið því með ég endilega að deila vídeónu. Gerast áskrifendur, frábært að fá fleiri áskrifendur, þá getum við gert meira. Og setja like við vídeóið og láta fólk vita því sem er kærlega eftir gaman að þið. En þangað til næst, þá bara segi ég takk kærlega fyrir áhorfið og við sjáum stress og kátt í næsta vídeóið.